Bir grup askerin bir tankı tek eliyle kaldırdığını hayal edin. Kulağa imkansız geliyor, değil mi? Ama İkinci Dünya Savaşı'nda bu gerçekti. Çünkü o tanklar şişmeydi. Karşınızda hayalet ordu. Yani 23 Özel Birlikler Karargahı. Bu birlik askerlerden değil, sanatçılardan, tasarımcılardan ve ses mühendislerinden oluşuyordu. Görevleri Almanları kandırmak. Şişme tanklar, kamyonlar ve uçaklarla sahte askeri üsler kurdular. Dev hoparlörlerle kilometrelerce öteye tank ve asker sesleri yaydılar. Sahte radyo mesajlarıyla Alman istihbaratını yanlış yerlere yönlendirdiler. Bu Hollywood tarzı aldatmacalar, Normandiya çıkarması gibi kritik anlarda binlerce müttefik askerinin hayatını kurtardı. Hayalet Ordu'nun hikayesi, savaşın sadece silahlarla değil, aynı zamanda zeka ve yaratıcılıkla da kazanılabileceğinin en büyük kanıtı. Bu inanılmaz hikaye hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.